Зынаргъ телекӕсджытӕ, комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕмгуысткӕнынады фарстытӕ. Нӕ бӕстӕйы президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын фембӕлд йӕ уӕрӕсейаг коллегӕимӕ. Президенты хӕслӕвӕрдтӕ. Районты администрациты сӕргълӕуджытӕ ӕрдзырдтой банысангонд фарстыты фӕдыл. Нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзтцӕуӕг улӕфӕн лагерь куыд ӕххӕст цӕуынц куыстытӕ. Равдыстой хорз цӕттӕдзинад. Дзауы районы уагъд ӕрцыд ӕхсӕнадӕмон турнир самбойӕ. Скъуыддзаг ӕрцыдысты цалдӕр ахсджиаг фарсты. Президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл хӕсбарджын Джиоты Аэлитӕйӕн уыд фембӕлд йӕ уӕрӕсейаг коллегӕимӕ. Уыдон сӕйраджыдӕр ныхас кодтой ӕмгуысткӕнынады фарстытыл. Афтӕ ма бафыст ӕрцыд меморандум, кӕцыйы фӕлгӕтты уагъд цӕудзысты иумиаг тымбыл фынгтӕ ӕмӕ зонадон-практикон семинартӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Фембӕлды ныхас цыд аскъуыддзаг кӕнинаг фарстытӕн се ппӕтыл дӕр, банысан кодта президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл хӕсбарджын Джиоты Аэлита. Уыцы иу рӕстӕджы ӕвӕрццагӕй скъуыддзаг ӕрцыдысты цалдӕр фарсты, кӕцыты сыххӕст кӕнынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у Уӕрӕсейы хайадист. Фыццагдӕр ныхас цыд нӕ республикӕмӕ уӕрӕсейаг медикты ӕрцыдыл, кӕцытӕ бабӕлвырд кӕндзысты республикӕйӕн ӕддейӕ хос кӕнын кӕмӕн хъӕуы, уыцы сывӕллӕтты категоритӕ. Джиоты Аэлита куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ахӕм мадзал у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Я думаю, что мы должны идти поэтапно. Первое – это либо группа специалистов, как я уже говорила, медиков из наших федеральных клиник, которая приедет в Южную Осетию и выявит ту категорию детей, которые требуют пролечения в федеральных клиниках. Да? Вот. Но мы точно в этом примем участие, точно какая-то группа, которой экстренно необходима помощь, мы обязательно, да, привезем ее в Россию и будем с ней работать. Дыууӕ бӕстӕты ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынад цӕудзӕн сывӕллӕттӕн улӕфт организаци кӕныны къабазы дӕр. Сӕ зӕрды ис хуссарирыстойнаг сывӕллӕтты Хъырыммӕ улӕфынмӕ арвитын. Ам фӕнд кӕнынц лагерь байгом кӕнын. Уый архайдзӕн сывӕллӕтты барты фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы президенты цур ӕххӕстбарджыны стратегион программӕйы фӕлгӕтты. Также договорились о лагере совместном, который будет проходить, я думаю, на территории Крыма. Сейчас определяется место. И это будет подростковая интеграционная смена послезавтра, которую Институт уполномоченных сейчас ежемесячно проводит для детей из новых регионов. Вот, мы понимаем, что детям из Южной Осетии тоже требуется помощь в таком психологическом становлении, да, потому что это послевоенный, посттравматический синдром, который требует работы специалистов комплексной. То есть мы не можем детей просто так оставить, потому что это рано или поздно все равно проявится. Фембӕлды рӕстӕджы дыууӕ фарсы минӕвӕрттӕ бадзырдтой социалон уагдӕттӕн ӕххуыс кӕныны фӕдыл дӕр. Уӕрӕсейаг ӕххӕстбарджыны аппараты цур хӕрзаудӕн штаб бацӕттӕ кӕндзӕн, йӕ авналӕнтӕ йӕхи бар кӕмӕн не сты, уыцы сывӕллӕттимӕ куысты тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникон фӕрӕзты номхыгъд. Сейчас сформируют перечень необходимых технических средств реабилитации, не знаю, техники, которые требуются вот вашим двум школам коррекционным, детскому дому. И я думаю, что мы как раз могли бы объединить приезд меня и моей команды вместе вот с той помощью, о которой мы договорились, и вместе с командой специалистов, которые привезем к вам на обучение. Ӕмкуысткӕнынады фӕдыл абон бафыссы меморандум ӕрцыд, уый фӕлгӕтты уагъд цӕудзысты сывӕллӕтты бартӕ ӕмӕ цымыдистӕ бахъахъхъӕныны фарстыты фӕдыл иумиаг тымбыл фынгтӕ ӕмӕ зонадон-практикон семинартӕ. Это правозащита детей, их законных интересов. И благодаря Российской Федерации у них большой опыт работы в этом направлении. И поделиться своим опытом, сотрудничать в этом направлении, я считаю, что это для нас большая, большая удача. И большое спасибо лично Марии Алексеевне за то, что она нас приняла очень хорошо и понимает, что ребенок, он и в Южной Осетии имеет те же права, и он также нуждается в такой же защите, как и ребенок Российской Федерации. Тем более, что в Южной Осетии, можно сказать, что 90% населения являются гражданами Российской Федерации. Фембӕлды фӕуды Джиоты Аэлита йӕ коллегӕйы фӕхуыдта Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федерацийы куы банымадта, ууыл 15 азы сыххӕсты цытӕн бӕрӕгбонмӕ. Плитъян Арсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Ӕппӕт хӕслӕвӕрдтӕ дӕр хъуамӕ ӕххӕст ӕрцӕуой афоныл. Президент йӕ ӕрвыстӕджы ӕрсидт районты администрациты сӕргълӕуджытӕм, цӕмӕй цыбыр ӕмгъуыдмӕ банысангонд фарстытӕ ӕскъуыддзаг ӕрцӕуой. Уый хынцгӕйӕ абон уагъд ӕрцыд тымбыл фынг ӕмӕ йӕ хайадисджытӕ хицӕн фӕдыздӕхӕнты цы саразынмӕ хъавынц, уый фӕдыл уӕрӕхдӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ ӕрмӕджы. Йӕ ӕрвыстӕджы нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан горӕт ӕмӕ районты администрациты раз цы хӕстӕ сӕвӕрдта, уыдон хъуамӕ ӕххӕст ӕрцӕуой банысангонд фарстыты фӕдыл ныридӕгӕн куыст райдыдта. Уый фӕдыл районты ӕмӕ горӕт Къуайсайы администрацийы сӕргълӕуджытӕ ӕрдзырдтой паддзахадон телерадиокомпани Иры фӕзуаты уагъдцӕуӕг тымбыл фынджы рӕстӕджы. Президент йӕ послани цыдӕриддӕр порученитӕ радта ӕмӕ цыдӕриддӕр загъта, уыдон иууылдӕр сты зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕмӕ раст. Мах куы нӕ батымбылӕм мӕ тымбылӕй иумиагӕй уыцы фарстатыл куы нӕ райдам кусын, уӕд президент иунӕгӕй дӕр не ссардзӕн. Совместительты фарста дӕр, зӕххыты фарста дӕр. Мӕнмӕ джы тынг цъус и, мӕнӕ ма мын кӕд дыууӕ ӕртӕ уой, ӕмӕ уый дӕр йӕ бынатмӕ кӕд исчи уӕлдай сисдзӕн. В основном сты мӕнӕ рухсыты чи кусы, мӕ махмӕ электриктӕ нӕй. Йӕ ӕрвыстӕджы паддзахады сӕргълӕууӕг цы фадыг скритикӕ кодта, уый у зӕххытӕй пайда кӕныны фарст. Президент хъӕууон хӕдзарады министрадӕй ӕмӕ районты администрациты сӕргълӕуджытӕй ӕрдомдта, цӕмӕй цыбыр ӕмгъуыдмӕ бавдисой бӕлвырд информаци ацы фарсты фӕдыл. Захотарщи сдать частный одамам на безвозмездное пользование. Кӕттын безвозмездного только место предприятий саразайша, мэджи пайда кӕной мадам без борда наш, что пользоваться зӕхкуисын бойдан чат зӕххӕн вӕн бойдай срок освоения 2 года. Меня дуазмӕ куыннӕ освоить кӕной. Уӕд автоматически йӕ гӕххӕтт ӕрвиты судмӕ, йӕ суд решение рах автоматически хӕссы в пользу района. Фезмӕлыди, мӕнӕ уже иумӕ совместно сӕвджысты нӕ къуыри. Акта разын, мӕ цылидӕр саразысты акта. Сараздахчысты. Квалификациджын кадрты цухдзинад у ахӕм фарст, кӕцыйы хъӕуы аскъуыддзаг кӕнын. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг тымбыл фынджы рӕстӕджы банысан кодта, зӕгъгӕ, районы нӕ фаг кӕнынц хицӕн фӕдыздӕхӕнты специалисттӕ. Уый фӕстиуӕгӕн сын фадат нӕй ӕнӕӕмбӕлон кадртӕй куыст ног ӕмвӕзадмӕ ракӕнынӕн. Отделтӕ страдат кӕнынц. Хостӕ йӕ куыстмӕ йӕ бон кусын нӕ. Ӕртӕ мӕй нӕм Мугуты сельсоветы хистӕр нӕй. Объявление дӕр радтам, конкурсы дӕр ахӕм бынӕттӕ ис, кӕдон нӕ сӕвынч. Молодежь ӕндӕр хицӕн ӕзырдтон, юридический отделы хистӕр дӕр нӕм тоже самое. Мӕнӕ куы фенай, иуыл дӕр нӕм юрист ӕмӕ экономист сты. Тоже самое, вида, юртӕсы пормӕнӕн нӕ сӕвынч. Уыцы иу рӕстӕджы дыууӕ ӕмӕ фылдӕр бынаты чи кусы, зӕххы инвентаризаци ӕмӕ ӕндӕр фарстытӕ, кӕцытӕ раразмӕ кодта республикӕйы президент, хаст ӕрцыдысты Къуайсайы горӕты администрацийы боны фӕткмӕ дӕр. Къуайсайы афтӕ зӕгъӕм, тынг бирӕ новозодис. Афтӕ сӕ иу къухы хинтӕй нӕ бонмӕ бонмӕ дыгой бынӕтты чи кусы, ахӕмтӕ. Уыцы адӕмы дӕр куыст сӕры уведомлениетӕ рвыст ӕрцыдис уже дӕр сылорхы ӕвдисы фӕрцы. Программӕ Тымбыл фынгмӕ ӕнӕхъӕнӕй телеуынынадмӕ кӕсджытӕн сӕ бон бакӕсын уыдзӕн сабатизӕр. Тедеты Роза Коцты Заринӕ, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуыдзысты ӕмгъуыдмӕ. 105 бынаты уыдзӕн Мзиугомы арӕзтцӕуӕг сывӕллӕтты улӕфӕн лагеры. Уый дзуапп дӕтдзӕн нырыккон домӕнтӕн ӕмӕ дзы рӕзгӕ фӕлтӕр райзӕрдийӕ ӕрвитдзӕн йӕ улӕфӕн рӕстӕг. Аразджытӕ ныронг саразын цы бантыст, уый бынаты федта нӕ исӕнгорд. Мзиугомы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны сывӕллӕтты улӕфӕн лагеры арӕзтад. Специалисттӕ кусынц царты арӕзтадыл, куыст цӕуы ӕддаг систӕ фӕхъармдӕр кӕныныл дӕр. Уыцы иу рӕстӕджы сӕрдынц корпусты систӕ. Кусджытӕн сӕ зӕрды ис ӕппӕт мидӕггагон куыстытӕ дӕр сентябры мӕймӕ фӕуын. На данный момент идут ремонтно-отделочные работы в пяти спальных корпусах. Значит, идут шпаклевка стен, потолков и плиточные работы во всех спальных корпусах. Помимо этого идут уже отделочные работы вот в административном здании. То есть шпаклевка стен, потолков, ну и плиточные работы. То есть это вот основная фаза работы. Ежедневно на объекте трудится около 45 человек, то есть в среднем, и около 6 единиц строительной техники в среднем. Объектмӕ бауагътой ӕппӕт коммуникацион хызӕгтӕ, монтаж цӕуынц канализацийы хызӕгтӕ дӕр. Бӕстыхӕйтты хъармгӕнӕн системӕ уыдзӕн электронон, фӕлӕ фӕстӕдӕр ардӕм бауадздзысты ӕрдзон газ. Лагеры баулӕфӕн уыдзӕн азы алкӕцы афоны дӕр. Уый тыххӕй ам улӕфынӕн арӕзт ӕрцӕудзысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Лагеры уыдзӕн 105 бынаты. Уымӕй уӕлдай ма проектмӕ гӕсгӕ ам арӕзт ӕрцӕудзысты хицӕн номыртӕ, кӕцыты цӕрдзысты къордты раздзогтӕ. Бӕстыхӕйттӕй алкӕцыйы дӕр уыдзӕн уӕрӕх балконтӕ, кӕцытӕй афӕлгӕсӕн уыдзӕн комы рӕсугъддзинадмӕ. Физкультурӕ ӕмӕ спортӕй архайын кӕй фӕнды, уыдонӕн ам арӕзт ӕрцӕудзысты спортивон фӕзуӕттӕ, культурон хиирхӕфсӕн бынӕттӕ, ам ма уыдзӕн амфитеатр дӕр. Бӕстыхӕйтты мидӕгӕй сӕрдӕн куыстытӕ бакӕныны фӕстӕ аразджытӕ ӕрывналдзысты арӕзтады кӕронбӕттӕны этапмӕ, ӕппӕт территори дӕр хӕрзарӕзт скӕнынмӕ. Все наружные работы уже вот хотим, в принципе, начать. Перед спальными корпусами начали установку бордюра. То есть все сооружения уже идут, в принципе, к завершающей стадии. Скоро начнем уже работы по разметке и работы на этих спортивных площадках. Это баскетбольная и волейбольная площадка. Гигиенӕйы ӕмӕ санитарон домӕнтӕ хынцгӕйӕ лагеры территорийыл арӕзт цӕуы гӕрзтӕ ӕхсӕн бынат дӕр. Ныры рӕстӕджы кусджытӕн сӕ фылдӕр кусынц административон бӕстыхайы арӕзтадыл. Ӕппӕт арӕзтадон куыстытӕ ацы объекты фӕуыдзысты декабры мӕйы кӕронмӕ ӕмӕ 2024 азы райдианы сывӕллӕтты улӕфӕн лагерь лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн эксплуатацимӕ. Кокойты Анжела, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Сымах лӕвӕрд ис стыр мисси адӕмӕн хорздзинад аразын. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта социалон службӕйы кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Цӕрджытӕн социалон ӕгъдауӕй хъахъхъӕнгӕйӕ сымах ӕххӕст кӕнут ӕрмӕст паддзахадон программӕ нӕ, фӕлӕ ма ныфс стут ӕххуысхъуаг чи у, уыдонӕн. Уӕ куыст сымахӕй домы ӕрмӕст профессионализм нӕ, фӕлӕ зӕрдӕйы хъарм дӕр ӕмӕ уӕ фӕрцы уыдонӕй алчидӕр ӕнкъары паддзахады аудындзинад, дзырдӕуы арфӕйы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Бирӕ у сӕ хайбавӕрд Аланийыл дзуарыфтыд банысан кӕныны юбилейон мадзӕлттӕ сорганизаци кӕныны хъуыддагмӕ. Санкт-Петербургӕй организацион комитеты минӕвӕрттӕ зӕрдылдарӕн майдантӕй схорзӕхджын кодтой нӕ республикӕйы аргъуанты царды иууыл активондӕр ӕмбӕстӕгтӕй цалдӕры. Церемони уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Аланийы дзуарӕфтыдыл 1100 азы цы хӕсты цытӕн зӕрдылдарӕн майдантӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты не мбӕстӕгтӕй цалдӕр. Уыдон сты ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ активон хайад исынц аргъуанты царды ӕмӕ стыр хайбавӕрд бахастой Аланийы дзуарӕфтыд банысан кӕныны мадзӕлттӕ сорганизаци кӕныны хъуыддаджы. Уыдонӕн майдантӕ цытджын ӕгъдауӕй радтой Аланийы дзуарӕфтыдыл 1100 азы цы хӕсты организацион комитеты минӕвӕрттӕ Санкт-Петербургӕй. Мы создали оргкомитет в Санкт-Петербурге. Руководитель у нас Дзоцев Владимир Яковлевич, он журналист, известный в Петербурге человек, активист. По инициативе Владимира Яковлевича была создана такая памятная медаль. В Питере мы ее вручали, собирались остины, и не только остины, иконописцы, которые пишут для Осетии иконы. Мы им вручали. Хорзӕхджын чи ӕрцыд, уыдоны хсӕн ис Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим дӕр. Уый у ирон аргъуанон зарды нотӕты ӕмбырдгонд алайнаг ӕвзагыл Хуыцауы литургийы зардмӕ хоры кӕй фӕрцы рацыд, уыдонӕй сӕ иу. Даже на севере нету на осетинском языке литургия. Ирон литургия, так и называется. Помог я мобилах шаудым иран тестерота мӕнӕххуысгӕнӕг йӕ куывдты бын у ӕлхӕддӕр Николай Туаллагӕн. Бузныг. Хуыцауы литургийӕ ирон тексттӕм музыкӕ ныффыста Дзаттиаты Анисим. Уый дӕр зӕрдылдарӕн майданӕй хорзӕхджын ӕрцыд йӕ амӕлӕты фӕстӕ. Майданыл ис сыгъдӕг туаллаг Николайы хуызист. Уый у чырыстон аргъуаны иууыл тынгдӕр кӕмӕн кад кӕнынц, уыцы дингӕнджытӕй сӕ иу. Значимый такой святой, очень много скудной информации, но факт то, что он проходил исцеление цей, наш земляк, очень сильный молитвенник за нас. Дай Бог, чтобы он за нас молился и был всем помощь. Кӕд Аланийы дзуарӕфтыды юбилей ацӕугӕ азы банысан кодтой, уӕддӕр бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ уагъд цӕуынц ныры онг дӕр. В детский храм пожертвовала Ирина Михайловна еще икону Божьей Матери. Многие храмы украшают иконы, написанные в Санкт-Петербурге под чутким руководством и ктиторской заботой Ирины Михайловны. Алайнаг епархимӕ Санкт-Петербургаг чырыстон ӕхсӕнады минӕвӕртты зӕрды ис зӕрдылдарӕн майдантӕй ноджыдӕр нӕ республикӕйы аргъуанты кусджытӕй цалдӕры схорзӕхджын кӕнын. Биазырты Стелла, Бететы Алим, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Сарӕзтой раст ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг къахдзӕф. 1930 азы ирон адӕмы ӕрдыгӕй ӕппӕтдӕр арӕзт ӕрцыд, цӕмӕй хъахъхъӕд ӕрцӕуа нӕ сӕрибардзинад. 7 июны нӕ горӕт сӕрибар ӕрцыд гуырдзиаг меньшевиктӕй, 8 июны та нӕм расидт ӕрцыд советон хицауад. Ацы бонӕн нӕ адӕмы историйы цы нысаниуӕг ис, уый тыххӕй уӕрӕхдӕрӕй у Лохты Джамбулаты ӕрмӕг. 1902 азы ӕстӕм июны растдӕр 103 азы размӕ Хуссар Ирыстоны расидт ӕрцыд Советон хицауад. Радон хатт та Ирыстоны фӕллойгӕнӕг адӕм загътой сӕ хъуыды, сӕрибар кӕй сты ӕмӕ Советон Уӕрӕсейы скондмӕ кӕй тырнынц, уый. Фӕлӕ Гуырдзыстоны меньшевикты хицауадмӕ ӕндӕр фӕндтӕ уыд ӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрбарвыстой се фсад, цӕмӕй басӕттой ирон адӕмы ӕмӕ сӕ сӕ дӕлбар бакӕной. Фӕлӕ знаджы сӕйраг тыхтӕ пырх ӕрцыдысты, аннӕтӕ фӕстӕмӕ алӕууыдысты ӕмӕ ӕвдӕм июны растадонтӕ ӕнӕхъӕнӕй ссӕрибар кодтой горӕт ӕмӕ гуырдзы хӕстонты фӕтардтой Ирыстоны зӕххӕй. Уымӕн йӕ дыккаг бон ӕстӕм июны Цхинвалы митинджы, кӕцыйы хайад истой бирӕ адӕм, Хуссар Ирыстоны революцион комитет Онӕй Душетмӕ расидт советон хицауад. Ацы зынгӕ историон цау адӕмӕн ссис хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕг Советон хицауад расидыны фӕстӕ Гуырдзыстоны ӕфсады стыр тыхтӕй ногӕй ӕрбабырстой Ирыстонмӕ. Ӕртӕ боны ӕмӕ ӕртӕ ӕхсӕвы фӕйлыдта сӕрибары тырыса Ирыстоны сӕрмӕ. Уый фӕсте Гуырдзыстоны меньшевикты ӕфсад джебогъ ӕмӕ кардӕй басастой ӕмӕ басыгътой, ныццагътой нын адӕм иу хай, сӕ фылдӕры та сын лизинаг фӕкодтой Цӕгатмӕ. Бирӕ дудгӕбӕттӕ ӕмӕ фыдбылызтӕ бавзӕрстой адӕм уыцы азты. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр Советон Уӕрӕсейы фӕрцы 1925 азы февралы мӕйы Советон хицауад ӕрфидар Хуссар Ирыстоны. Уый уыд адӕмӕн сӕ царды ног дуджы райдиан, нӕ историон цардвӕндаджы иуыл рухсдӕр ӕмӕ размӕцыддӕр рӕстӕг, экономикӕ, культурӕ, зонад ӕмӕ аивады рӕзты дуг, нӕ адӕмы фӕрныг царды ӕндидзӕн ӕмӕ ног ирон интеллигенцийы рӕзты дуг. 100 спортсмены онг тох кодтой призон бынӕттыл. Радон хатт та уагъд ӕрцыд Советон Цӕдисы хъайтар Хъоцыты Къостайы номыл ӕхсӕнадӕмон турнир самбойӕ. Тохтӕ уыдысты цымыдисон. Самбисттӕ равдыстой хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ уӕлахиздзаутӕн дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллӕ. Советон Цӕдисы хъайтар Хъоцыты Къостайы номыл ӕхсӕнадӕмон турнир самбойӕ уагъд ӕрцыд Дзауы поселочы. Спортивон мадзал ссис традицион ӕмӕ уагъд фӕцӕуы ӕрвылаз дӕр. Турниры организатор у Дзауы поселочы сывӕллӕттӕ ӕмӕ ӕвзӕнгты спортивон скъолайы директор Хъоцыты Тамерлан. Ацы аз призон бынӕттыл тох кодтой 100 спортсмены. Ӕрвылаз дӕр турниры хайад райсынц цӕгатирыстойнаг самбисттӕ дӕр. Командӕйы хистӕр тренер Козаты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, алыхатт дӕр йӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ райзӕрдӕ ӕрцӕуынц Хуссар Ирыстонмӕ. Ну, на этот турнир мы приезжаем уже шестой раз. Со дня его, с первых его соревнований, как только он начал проводиться, проводит его Кочиев Тамерлан Кириллович, дай бог ему здоровья, что помнит об этом турнире, помнит этого человека, организовывает его и проводит его на хорошем уровне. Мы, естественно, всячески ему помогаем в организационных моментах. Ну, сегодня мы привезли около 18 спортсменов. В этот раз у нас не столько, как обычно. Обычно мы приезжаем побольше, потому что экзамены и все такое. Тохтӕ се ппӕт дӕр уыдысты цымыдисон спорты кӕддӕриддӕр вӕййы уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ чи фӕхӕрд вӕййы, ахӕмтӕ, фӕлӕ кӕддӕриддӕр уӕлахиз кӕны иудзинад ӕмӕ хӕлардзинад. Афтӕ уыд ацы хатт дӕр. Ерыстӕ хастой ӕртӕ сахатӕй фылдӕр, ӕвзонг самбисттӕ равдыстой хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ уӕлахиздзӕуттӕ фӕбӕрӕг сты ӕппӕт категориты дӕр. Ленингоры районӕй самбист Гуцаты Дзамболат спорты ацы хуызӕй архайын райдыдта ӕртӕ азы размӕ ӕмӕ ныридӕгӕн йӕ къухты ӕфты хорз ӕнтыстытӕ. Ныры ерысты дӕр ссис 62 килограмм уӕзы категорийы уӕлахиздзау. Ахӕм ерыстӕ ахъаз кӕнынц сывӕллӕтты спортивон арӕхстдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн ӕмӕ спортсменты хсӕн хӕларадон ахастытӕ сфидардӕр кӕнынӕн. Базырты Стелла, Куыдзейты Азӕмӕт, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фарастӕм июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон 5, ӕхсӕвы 17 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕртӕ, ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 2, ӕхсӕвы 14 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 2, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдымал нӕ радон фембӕлдмӕ.